Ok. La présentation تاع هذا le fichier XML sous forme d'arbre هي un livre عنده plusieurs branches. مثلا عندنا la branche liste d'empreintes, عندنا deux empreintes. وبالنسبة la première empreinte عندنا emprunteur, la date sortie, la date de retour. و la deuxième empreinte عندنا emprunteur et la date sortie ومازال الكتاب ما رجعش سما مازال ما عندناش la date de retour. Ok. Allô, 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 allô? الو. الو الو، فهمتوا حتى الان؟ طلبة اللي ما فهمنيش حاجه يكتبها لي ولا يقولها لي. Ok. Ok استاذ. Ok. علاش عنده empreinte deux fois وما عندوش تبع؟ ما فهمتهاش هذيك. تحت بعضها. لطفي لطفي لطفي، واش كتبت لي؟ ما فهمتكش لطفي. مسيو لطفي، بقى اكتب لي واش كتبت لي بالعربيه الفصحى parce que ما فهمتش هذا الكلام اللي كتبته لي. مسيو لطفي. أستاذة قال لك لها عاودنا l'empreinte. ألو، ألو. زوج مرات ما درناهمش تحت بعضاهم. ما درناهمش تحت بعضاهما parce que كي تشوف le document تاعك، شفت la structure تاع ال fichier تاعك، ها empreinte الاولى خلاصت، من بعد بدات empreinte الزوجة، راهم في زوج تحت la liste d'empreintes. Ok, j'espère تكون فهمت parce que هذيك l'arbre راهي représenter لهذا ال fichier. Ok, سما livre واش فيه؟ فيه titre, auteur, couverture, prix. من بعد كاين liste des empreintes. في liste des empreintes واش فيها؟ La première empreinte هاي خلصت لهنا كي سكرنا هاد la balise وبدات la deuxième empreinte. Ok, تشوفوا باللي XML نقدروا نعبروا على الواقع كما راه، سما مش لازم يكون نرجع لي الكتاب، ما عنديش حاجه اسمها معلومه غير كامله ولا ناقصه ولا ما عنديش مشكله في comment dirais-je. سما راني ن modéliser facilement، راني واش راه كاين راني ن modéliser فيه. Ok, تشوفوا بلي un langage c'est facile pour décrire les données telles quelles كما راهم. الان فهمت ولا لا؟ لا لطف، الجواب هذا هو الجواب اللي تاع السؤال تاعك ولا لا؟ Ok, نرجعوا نكملوا المحتوى. Alors عندنا الشكل un élément, c'est quoi un élément? Toujours عندنا un élément, une balise ouvrante, un tag, وعندنا une balise fermante. ويقدر يكون عندنا un attribut كيما هذا devise euro, la valeur تاعو le prix هو de سما le devise, la valeur تاعو هو euro و la valeur le prix هي سما هذه اللي بين اللي جايه بين les deux quotes, c'est une valeur, mais la valeur تاع l'élément مش تاع l'attribut, parce que كيعود عندنا attribut مباشره كاين يساوي نفتحوا les quotes ونديروا la valeur تاعو. Ok. أستاذة ما كانش diapo. ما كانش diapo، ما كانش diapo، ما كانش diapo، ما كانش diapo. وهكذا كاين طلبة الآن كاين le diapo. Alors راح نجاوب على السؤال هذا. كاين. كيفاش نستعملوا les attributs؟ Voilà هذا الشكل العام. الشكل العام نقدروا نلقاو élément، نسكروا l'élément, la valeur قيمه l'élément، ومن بعد نسكروا avec une balise fermante. ونقدروا نلقاو سما في وسط l'élément نقدروا نلقاو des attributs. بصح وقتاش نستعملوا des attributs؟ وقتاش نستعملوا des éléments؟ نستعملوا les attributs valeur unique de type simple, information monovaluée. كما مثلا هنا devise يساوي اورو، نكتبوها عندها monovaluée، معناها تاخذ قيمة واحدة فقط. نستعمل les éléments كما valeur de type elle est complexe، معناها l'élément هذاك يقدر يحتوي هو على مجموعة من les attributs. OK, alors نحتاجو نستعملو les éléments. سما كاين شي document، soit نلقاو des éléments، soit نلقاو des attributs في وسط les éléments. هذا واش نلقاو. بعض الأحيان نستعملوا un espace des noms caractérisé par un préfixe. في بعض الأحيان نستعملوا des données، بصح هذوك les données عندهم مجال معطيات معرف، c'est pour ça ما نضلوش نذكروا فيهم، نذكروا فقط comment dirais-je l'espace de noms تاعهم. مثلا نكتبوا مثلا هنا tag XML le MIC، ونحطوا l'espace des noms ولا le lien l'URI تاع هذاك l'espace de noms. طبعا XML نقدروا نستعملوه pour le web, pour l'impression, pour le WAP, pour beaucoup. كي عاد عندنا un fichier XML نقدروا نستعملوه بطريقة بعده طرق، pour la production des documents, pour la transformation des documents, pour des formats d'affichage, impression, transfert, etc. نقدروا أيضا نستعملوه pour présenter des images, système vertical graphique. نقدروا نستعملوه pour le stockage des données. نقدروا نستعملوه pour l'échange des données. حنسألكم سؤال، في رأيكم ما هو الفرق ولا ما هو الاختلاف بين une approche données و une approche document؟ يعني كيعود عندي des données، كيعود عندي des bases de données structurées، كيعود عندي des données semi-structurées ولا documents. Alors, premièrement, les bases de données. Allô? Allô, allô? Allô? Allô, allô? Allô? هنا معاك أستاذة. Voilà. On a fait les données structuration forte et simple, structuration fiable, faible et complexe, faible et complexe. Et comptabilité SGBD existant, système documentaire spécialisé, mise à jour en place, gestion des versions, intégrité sémantique, recherche textuelle, indexation exacte, indexation approchée, يعني مقربة, adapté au transactionnel et décisionnel, accès type moteur de recherche, performance attendue, performance attendue, moyenne à forte, ولا هنا moyenne pour une volumétrie forte, يعني كيما نقولوا حنا la performance تتعلق ب le volume تاع le document تاعك. OK, équivalence entre les bases de données et XML. La table dans une base de données peut correspondre à un document XML. يعني la base de données نقدروا نعبروا عليها ب un fichier XML. Une ligne dans la table نقدروا نعبروا عليها ب une instance dans XML. Chaque colonne de ligne correspond à une propriété de l'objet. Propriété مثلا يساوي age، بعد نديرو propriété مثلا je sais pas. سما لهنا نشوفوا كيفاش نقدروا نمروا من la notion base de données vers la notion XML، ومن بعد نشوفوا حاجة اسمها la modélisation des bases de données. XML c'est quoi؟ نقدروا نشوفوا الان باللي il est lisible, il est clair, il est extensible, il est sécurisé. Il est développé par le W3S. Il est utilisé pour le web, il est utilisé pour les entreprises, il est supporté par plusieurs constructeurs, IBM, Microsoft, Sun, BIA, etc. طلبة، شفتوا معايا هذا le schéma؟ هذه يسموها la galaxie du XML. Allô? Alors, نسمعوا أستاذة. XML, pour se valider, نستعملوا XML. Allô, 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 allô? Oui أستاذة. Allô, allô? أستاذة، راه الصورة قبل الصوت. راكم تسمعوا؟ راني راه الصورة قبل الصوت أستاذة، راه الصورة قبل الصوت. Alors, ها الآن راكم تشوفوا في ال langage XML une nébuleuse en expansion. Oui أستاذة، راني نشوف. طلبة، un peu de respect. Respectez pas, au moins respectez l'enseignante. Alors, هذه يسموها، هذه الصورة تمثلنا حاجة يسموها المجرة نتاع ال XML، galaxie du XML, ou bien tous les outils اللي تستعملهم langage XML ولا اللي تحتاجهم على حسب les besoins تاعك. اذا كنت تحتاج دير une validation، تحتاج XML schema. Pour les ancêtres، عندك CJML et HTML. Pour les liens، عندك Xlink, X HyTime. Pour les besoins spécifiques, par exemple pour traiter des images, نستعملوا l'outil هذا SVG. Pour les mathématiques، نستعملوا MathML. Pour les explorateurs كيما Firefox، نستعملوا Smile. Pour l'interface utilisateur، on a plusieurs outils. Pour la transformation et la présentation، نستعملوا Excel, CSS, DSL. Pour la programmation، نقدروا نستعملوا DOM, SAX, JAX, etc. Pour l'interrogation, l'interroger la base de données تاعك في ال XML، نقدروا نستعملوا XQuery ونقدروا نستعملوا XPath. Ok. Allô? أستاذة، الحصة مسجلة. Ok. C'est quoi ça? طلبة، c'est quoi ça? وش اللي مش مفهومة؟ خالتي نرسة سبعة. هذا كي تكتب لي وش مفهوم. طلبة، وش اللي مش مفهومة؟ ها؟ Galaxie du XML. La galaxie XML. La galaxie XML تقدر تعبر على جميع les outils اللي نحتاجوهم selon le besoin تاعنا. Ok, voilà، هذا كامل. Allô? Allô, allô? Oui أستاذة. Allô? هذم يعبروا على tous les outils اللي نحتاجوهم pour اللي نتعاملوا بهم. الو طلبه. Oui. هنا أستاذة. أستاذة، راه الغناء. في ال cours هذا راح نشوفوا DTD. الغنى تاع من ما على باليش c'est les étudiants اللي راهم يديروا يبعثوا فيه je sais pas quoi parce que انا ما عندي حتى حاجه تغني عندي. OK. OK أستاذ. عارفين أستاذة هذه sûr. C'est quoi ça? Un peu de respect quand même. Alors, قلنا هذه ال galaxie ولا يسموها المجرة تاع ال XML تعبر على جميع التطبيقات اللي راح نشوفوهم. Par exemple راح نشوفوا DTD, comment l'écrire, comment l'exécuter، راح نشوفوا ال XSL وال XSLT، راح نشوفوا ال XQuery وال XPath, et cetera. Ce sont des outils اللي تخدموا على جال XML parce que XML عندها هدف انها تستعمل مجموعه من les programmes, soit par exemple pour avoir des liens, pour extraire des données, نقدروا نستعملوا Xlink, XPath. Pour utiliser les bases de données ou extraire les données à partir des bases de données, نقدروا نستعملوا XQuery, XPath. Pour présenter transformation الو. طلب هذه connexion مش مليحة أستاذة. تسمعوا الان؟ الو. الو. الو أستاذة. الان راكم تسمعوا فيا؟ راكي تروحي. مانيش نروح انا ونجي، راه la connexion تروح وتجي، مانيش انا. OK. طلبة حتى الان شكون اللي عنده سؤال؟ شكون اللي عنده سؤال؟ مسجلتها هذه ولا نلقاوها في ال Moodle أستاذة ولا؟ الو الو. Oui أستاذة قلت لك نلقاوها في ال Moodle هذه ولا؟ Non، راح نخلي لكم فقط طالب نخلي لكم في ال Moodle كي نكمل ال cours هذا نخلي لكم le PDF هذا. OK. Alors فهمتوا واش معنى المجرة ولا la galaxie تاع ال XML؟ يا أستاذة بشوية بشوية. Pour présenter les لازم نستعملوا هذا l'outil MathML. Pour valider لازم نستعملوا un DTD. Pour présenter عندنا XSL, CSS. Pour extraire les données نقدروا نستعملوا XPath, XQuery, etc. Un exercice. Ok? C'est pas un exercice. C'est un exercice. بعد يكون عندكم un travail demandé. Soi-disant هذا un texte. هذا le texte. نتوما واش ديروا؟ تحاولوا ديروا لي le fichier XML représentant. OK؟ اش قلتي يا أستاذة؟ الو الو. هذا c'est un document اللي راه في la page هذه. Vous essayez باه هذا ال document تقلبوه على شكل fichier XML. OK؟ أستاذة ال diapo راه مازال في المجرة. الو. Diapo راه مازال في المجرة. طيب هاي تبدلت الآن. Voilà. هذا c'est un document. Essayez de le structurer en utilisant XML, un ensemble de balises. ثم تقراو المعطيات وتحاولوا ديروا له un formatage على شكل un fichier XML. OK. بالله. الو. اي بالله بالله. مانيش حابه نسمع اصواتكم. أستاذة نشروا لينا راهم يتمازوا بينا. فهمتوا الهدف؟ شكون هما؟ أستاذة قلت لك نشروا normalement لينا وراهم يتمهزوا بينا، راهم يديروا حوايج مع كيفاه. طلبة رانا نديرو الحصة هذه باه نقراو. اللي عنده un manque de respect يقدر يخرج ال manque de respect بعيد علينا s'il vous plaît. C'est pas gentil استاذ، واش غنديرو طول؟ C'est pas gentil، راهم يديرو في الغنى استاذة. واش راح نقول لك انايا؟ قال لك اذا لم تستحي فافعل ما شئت. وانايا التربية تاعي واخلاقي ما نتبعش الكلاب، بين قوسين حاشا ولاد الفاميليا وبنات الفاميليا. OK، عندنا نديرو un cours pour expliquer. مرحبا، اهلا وسهلا، اي سؤال نجاوب عليه. لا عاد هكذا من اليوم ما نزيدش نقري اونلاين هذه، OK؟ C'est pas la peine استاذة، c'est pas la peine هذه اونلاين. Voilà، اللي عنده اخلاق ربي يورينا اخلاقه، واللي ماهوش متربي يروح يستر روحه. Point à la ligne. Et je ne veux pas chercher derrière les chiens. Ok. قالوا استاذ نصمتوا، راهم قالوا. عندنا هذا un document. Parce que مش حابين يقراو عن بعد. قلتي لهم انت ولا كيفاش؟ بصح اللي يحب يدير حاجة يوري روحه. شوفوا، اللي يحب يدير حاجة يوري روحه، يروح لرئيس القسم يهدر يقول، بصح ما يديرش هاد la méchanceté، OK؟ يا وانت باين طفل. Voilà. طلبة c'est un fichier لهنا، c'est un fichier لهنا c'est un. سقسيتوني قلت استاذه قداش المدة تاع المقياس؟ المدة تاع المقياس تخص تتعلق le cours، تتعلق على حسب est-ce que فهمتوا ولا لا. لا سما دوكا كش ما عندكم سؤال تفضلوا، انا راح نخليكم في النقطة هذه. تهزوا هذا le texte، دوكا نبعثوا لكم كامل، تحاولوا تموديليزيوه copier، نبعثوا لكم كامل، تحاولوا تديروا لي le fichier XML تاعو، OK؟ OK استاذ. راهي discussion هذه parce que اللي هبل الله غالب، واش راح نديروا له؟ ما عندنا ما نديروا له. وصلكم le texte كامل؟ Deux noms PH entre 7 deux noms a été épuisé. شوفوا راح نقسمهم لكم على des paragraphes parce que ممكن ما نقدرش نبعثو une seule fois. استاذة استاذة استاذة. نعم، oui. استاذة، اللي راه يهدر هذا وين؟ Oui. كاس راس اللي يهدر هو اللي.